tere kõigile, täna on meil laupäeva hommik. Ma suundun praegu korraks töö juurde. Ma lähen, unustasin, ma eile pakkisin küll kõik asjad omast arust kaasa, aga ikka ma suutsin midagi maha unustada. See ongi see kõige stressi rohkem osa selle jumestaja töö juures, et kui sa pead kuskile mujale minema, eriti veel nagu linnast väga palju kaugemale, siis on alati see stress, et kõik peab ju kaasa saama, midagi maha ununeb, siis ongi täpselt nii, enne järgi millegile nagu nii minna enam ei jõuaks. Nii et, ja, et siis ma alati ongi nii, et ma pigem arvestan alati hommikuti varem ärkamist, varem kõike tegutsemist, kui see, et ma umbes, et ma ei tea, viimasel minutil ärkan ja siis otse lähen sõidan pulma, et pigem ma lihtsalt annan omale hommikul rahulikult aega, et ma saan veel oma peas kõik läbi mõelda, mis vähegi võib vaja minna veel või mis iganes. Ma üritan enda nagu peas alati läbi mõelda selle järjekorra, kuidas kõik meigi tooted ma näo peale panen ja siis ma mõtlen, nii okei, see on kaasas, see kaasas. Et mul on väga lahe huvitav nurk siin praegu, aga lihtsalt mul ei ole seda kaamerat kuskile mujale panna. Ma olengi mõelnud, et ma tahaks tegelikult teie kosta seda. Sükkas nagu kaamera hoidjat, et sa saad selle nagu kinnitada siia selle armatuuri peale ja siis saad selle nagu turvaliselt selle kaamera siia kinnitada, nii et sa ei pea sellepärast muretsema, et sa siit mingisuguse natuke tugevama pidurdamisega lendab. Aga igal juhul jah, ma praegu nagu nii olen siin vaikses liikluses, nii et mõtlesin, et ma räägin teiega vahepeal asja täna, kuna mul ei ole sellest hetke täna enne, kui ma seal pulmast tulen, et ma saaks rahulikult istuda ja rääkida. Ma lähengi jah, praegu olen tutikutele, ripsututikutele lähen järgi, et kuna need on mul nagu eraldi sahtlisse pandud, alati need nagu ei vedele mul see laua peal, siis need olid need asjad, mis mul eile jäid maha. Nii, ma nüüd jõudsin töö juurde. Vaatame. Vaatame igad asjad kaasa. Seda ei mõelda, ma ei võta seda suhtoori. Nii, siis olid ripsmed mulle. Ma reaalselt ei imesta, kui ma tegelikult võtsin ripsmed kaasa. Näiteks ma panin kuskil mingi mega ala teadlikult, aga täpselt mingi siukse koha võtta, et nüüd see ei mõelda. Aga rahel tule. Uuesti kaasa. Nii, short. Nii, okei. Ripsmed. Ma olen Circle K's. Ootan, et saaks tankida. Ma sinu korralikult palju inimesi, nii et aga nüüd mul on aega. Nii, ma jõudsin kohale. Ma olin see nagu see tee, mis siia selle puhkekeskuse nii tõis, oli nagu selline väike metsa tee, täpselt selline tee, et kui keegi sulle vastu tuleb, siis ta nagu kahekesi üksteisest mööda ei saada naaselt. Nii et mul oli mingi selline elupinge oli see terve ja siis ma mõtlesin, et otsalt on vale kohta, siis ma tulen valesse kohta, siis ma pean tagasi minna. Igal juhul jah. Ja mul oligi, ma sõitsin maantee peal seal, kiirtee peal, Peterburi maanteel. Ja siis ma oligi see üks hetk, kus ma nagu hakkasin juba ära keerama nagu tagasi pöörde kohast, sest ma pidin nagu nii tagasi pöörde kohast ära keerama, et teise poole teed saada, aga ma hakkasin liiga vara keerama ja siis oligi ma põhimõtteliselt mingi tekitsin mingi liiklusohtliku olukorra selles suhtes, et ma nagu hakkasin ära nagu sinna kõrval ritta minema, mis ma olin vaatasin, ups, ma pean siit ära minema, siis ma mingi panin kaasipuhja, läksin nagu kiirteele tagasi. Igal juhul. Ja see on see, et üks asi, mis mul absoluutselt ei meeldi, on see, et kui ma pean võõrasse kohta sõitma kella aja peale. See on alati see kõige creepy asi, et ma ei nagu väga ei fänna mingid hulle pikke sõite ise just sõites ja niimoodi, et ma tean, et ma pean, et mul on näiteks, ma ei tea, ma sõidan alla maale või kuskil, et ma tean, mis see lõpppunkt on ja kuidas see tee sinna viib, siis ma nagu nii väga ei papista, aga nii kui ma pean sõitma mingi mapsi järgi ja niimoodi, siis see on nagu mega stress, sest et igast lugusi ma olen kuulnud klientidele, et kui neil on pulma need päevad olnud, et meikarid on umbes ei ole jõudnud kohale, sest et noh, et isegi võid ju selle mapsi järgi tulla, aga ikka nagu seletab see maps valesti või midagi valesti. Mul on aega tegelikult 45 minutit, ma jõudsin 45 minutit varem, mis on
fine , pigem olen , nagu ma olen varem ka rääkinud , ma olen pigem varem kohal kui see , et sellisel päeval kellegi kõige tähtsamale üritusele sa jääd hiljaks , onju , et ja sa oled ikkagi suht suur osa sellest päevast , onju , et kõik see meik ja lõplik väljanägemine on ka ikkagi pruudi puhul ju nii oluline , onju . ja nüüd ma saan natuke lihtsalt korraks hinge tõmmata , enne kui läheb tööks . Laps magas , väsinud laps . see kukkus kohe voodisse . Nii et ühesõnaga neil oli tõmmad tegemised ja mina olin eile töine vaba seest . Täna on pühapäev , täna on vaba päev ja nüüd me olemegi koristasime kodu hommikul ära . ja nüüd suundume vist värava kohvikusse , lähme võtame midagi kerget . Kus sa oled? Ma olen siin. Mis selle koha nimi on? Selle koha nimi on... Värav. Kuud või? Tada! Linnatiiru ja nüüd me käisime Rokas korraks, võtsime toiduasjad ja nüüd, ma ei tea, kas ma hakkan koha tegema. See koha vist ei ole mõtnud. Hiljem jah, ma teen täna mingisuguse siukse mõnusa creamy pasta. Erinevate siis mingite köögivilladega, mis meil siit maalt kaasa sai võetud eelmine nädala vahetus. Nii et jah, praegu me chillime ja puhkame sellest jalutamisest. Nii palav on täna. Tere hommikus kõigele, ma filmin ennast oma telefoniga, mu taga on väga sassis voodi, this is the reality, ainu. Aga lihtsalt ma filmin oma telefoniga sellepärast, et jah, ühesõnaga, eile oli siis niimoodi, et tahtsin vlogi hakata monteerima ja siis ma võtsin selle kaamerast välja või noh, mis võtsin, ma üritsin seda võtma, hakkas ma mingi, oh my god, see ei tule välja, ainu. Ja siis ma olen juba paanikamas, kus on, et seal katki kõik läheb, siis mul on ju kõik vlogi materjal, mis ma olen teinud siin eelnevad päevad.
see on kõik läinud onju, kõik mu pildid, mis ma olen teinud, on kõik on läinud. Et hetkeks oli nagu totaalne paanika. Okei, siis ma õrnalt tõmbasin sealt välja, sain ta kätte. Ja siis mul oli niimoodi, et okei, see peab minema arvutis, siis ma nagu lihtsalt pean ilma. Et muidu ma olen mega kurb, kui ma nagu olen kõik oma blogimaterjali ära kaotanud, et ma ei saa seda enam kätte. Ja siis see läks ilusti sisse ja ma sain kõik nagu importida oma arvutisse. Aga ütleme nii, et rohkem seda kasutada ei julge, rohkem seda kaamerasse ei pane. Nii et jah, tänane missioon on see, et ma lähen ostan täiesti uue mälukaardi. Jah, igal juhul. Ja siin just duši all peemitsin nagu. Ja nüüd ma pean mulle meegi. I feel like I'm breaking, and I know it all too well. Got another new day, still I'm feeling misplaced. I keep going down, down, down to me. Nii, ma nüüd jõudsin Rokast tagasi, ma sain ühe kohtumise tehtud ja siis ma käisin korra veel HM-is, võtsin oma sealt paar asja. Ma panin veel täna mingi suvalt mingi selle kleidi selga, kuigi ma tegelikult ei käis ega selle kleidiga enam nagu väljas väga, sest et see on ka kuidagi nii ära kantud ja ta ei näe enam siuke nagu hea välja, et ma kunagi selle Gretalt ossin, aga noh, ta on kuidagi oma aja ära elanud, et nii palju pesnud teda ja siis ikka nad lähevad siukseks imelikuks. Isegi need paelad on siin mingi meega krussi tõmmanud. Täna oli täpselt see, et ta hakkasid kodust välja minema ja siis kiirustasid nii kiire oli järsku, et siis on nii suvalised asjad pandi omale selga ja jalga ja siis lihtsalt läksid kodust välja. Nii et sellepärast ongi praegu, et lõpuks ma jõudsin koju. Ja siis mul vahepeal, kui ma hommikul meiki tegin, siis mul saabus üks pakk, üks väga exciting pakk, mida ma olen tegelikult väga kaua oodanud, et ma tellisin omale ühed juuste asjad, kohe näitan teile, et ma olen nii ammu tahtnud tellida, aga seal on selle tellimisega on siuke värk, et seal on postikulu on vist mingi 24-25 euri, ehk siis väga palju. Ja siis ma ei ole muidugi seda tellinud, siis ma olen iga kord mõelnud, et no kuule Keelisa ei maksa nii palju postikulu eest. Aga neil oli üks päev tuli mul teada, et neil on mingi kaks päeva on tasuta transport, mis siis tõenäoliselt on väga harv üldse nähtus nende e-poes. Nii et siis ma lihtsalt kasutasin kohe seda võimalust ja ostsin need tooted. Nii et ma nüüd näitan teile neid, millest ma räägin. Nii, nimelt siis sellised tooted, et võibolla mõnele ütleb see bränd midagi ja mõnele jällegi mitte midagi ütle. Igal juhul, kui te jälgite ühte naist, ma panen siia tema Instagrami teile, siis te tõenäoliselt teate sellest brändist, aga kui te teda jälgi, siis võibolla ma kardan, et ei tea sellest brändi. Seda toode ma juba proovisin, seda ma lihtsalt pidin kohe proovima. Ma mõtlesin, et kui see lõhn mulle nüüd ei peaks meeldima, siis ma kindlasti nii excited toonil poleks teile sellest tootest ja nendest toodetest üldse rääkinud. Aga jah, ma võtsin selle pakki kohe lahti, siis ma lasin omale seda juuste parfüümi omale juustesse, et ma korra kartsin, et parfüümi tellimine niimoodi, et sa ei saa seda koha peal nuusutada, on täpselt see, et mega riski on ja aga ma mõtlesin, et ma usaldan seda naist, ma usaldan tema maitset ja siis ma ikkagi ostin selle ära ja see lõhn on lihtsalt nii hea, et appi lihtsalt nagu appi tõesti, see on nagu nii hea lõhn. Ja ta ongi siis nagu Honey Infused Hair Perfume, ehk siis siin selles ongi tegelikult on mesi on siin sees, et ühes küljest sa saad oma juuksed selliseks mõnusaks siledaks ja tõesti sa saad. Ja teisest küljest on ta siis parfüüm, mis annab sulle hästi mõnusas ükse magusa, aga mitte liialt magusa lõhna juustele hästi hea. Nii ja teine väga põnev toode on siis juba natuke sellise, nagu ütleme nii, siis asjalikum toode, et see on siis juuste või nagu primer enne kui sa hakkad näiteks lokke tegema või noh, isegi ei pea lokke või lihtsalt näiteks taad mingit ketushel ära paned omale juustesse, taad lihtsalt, ma ei tea, juuksed föönitada natukene siledamaks, kohevamaks saada näiteks. Et ta on siis, noh, ongi põhimõtteliselt nagu styling primer, ehk siis saad näiteks, noh ta isegi näiteks, kui sul on näiteks hästi kahused juuksed, siis ta nagu hooldab natuke seda kahust juust või siis ongi, et kui sa tahad lokke teha, et mis lokid kauem püsiksid ja võibolla näeksid sellise veelgi süksed paremad välja, et see on nagu see põhipoint sellel tootel, et mu küüned ka matchivad täna nende toodetega igal juhul jah, et hästi, hästi lahe, et ma olen nii happy, ma tegelikult päris kaua olen oodanud juba, ma veel täna mõtlesin, et kui täna ka ei tule, siis ma siis kirjutan neile, et kus mu pakk on, näin ja aga hea, hommikul kuller eelistas ja tõi mul ära. Nii, ma nüüd jõudsin otsapidi stuudiosse, ma võtsin kõik oma asjad, ehk et kõik, mis ma sinna pulma kaasa võtsin, ma nüüd lihtsalt tõin tagasi ja ma olen nüüd kõik omale valmis, sest et oma hommikul on juba töö, nii et ma mõtlesin, et ma viitsin oma hommikul selle pärast mingi, ma ei tea,
tund aega varem tulla, et mul on kogu seda vaar vaja uuesti laiali laotada, nii et ma teengi praegu selle ära, et ma panen kõik ilusti tagasi ja siis ma olen järgnevateks päevadeks enam-vähem kõik korda puhtaks, nii et siis mul on homme hommikul hea tulla nii, et kõik on juba valmis ja ei pea midagi siin sattima rohkem. Alati on ikka, et hommikuti tööle tulemused on sellised, et just oled enam-vähem märganud ja siis pea nagu ei tööta täielikult ja siis alati on see risk, et ma ei tea, midagi ei maha või koju või mis iganes, et nüüd ma veel, ma ei tea, mõtlen korra veel läbi kõik oma asjad ja siis ongi tegelikult nii, et ma lähen korra toidupoodi lihtsalt ja siis ma lähen Andere vanemate juurde, sest et Noora on seal ja siis ongi tänased siuksed tähtsamad toimetused on kõik tehtud. Nii et jah, homme ja ülehomme on jälle tööpäev. Tere kõigile! Absoluutselt praegu ei ole hommik. Et kui ma ja kui te muidu olete arjunud, et ma alustan alati hommikuti vlooge, siis täna on hoopis kell juba mingisugune, ma ei tea, 5 või jah, 5:30. Aga kuna mul õnnestus praegu olla täitsa siin üksi kodus, siis ma mõtlesin, et oh, ma kasutan võimalust, ma saan korra rahulikult vloogida, sest et see mine vlogi klip lõppes kuidagi nii järsku ära, siis mõtlesin, et me ikkagi vlogin natukene veel siia videosse juurde. Nii et Noora läks siis mu emaga ringi vaatama kuskile, ma ei tea, nad läksid korra mu ema juurde ja kohvikutesse ja sõnaga neil on mingi siuke girls day ja Anderol on ta vanemate majas on siis väike siuke üritus oma tööga seonduvalt siis. Nii et siis mul ongi täpselt siuke mingi oma ette kodus olemine praegu täiesti, et seda juhtub väga harva. Nii et ma mõtlesin, et ma saan mõned oma asjad ära teha. Mul on tegelikult vaja mega palju koristada. Et ma tahaks järgmiseks nädalaks saada oma kodu hästi korda. Et jah, mul on nagu, ongi see, et nagu see võib olla üldpilt, nagu on kõik tundub juba korras olevat, aga mis just puudutab näiteks mingit kappe, teatud kappe, mis on mega sassis, kaasaratud külmkapp on täpselt siuke, et see vajab ka nagu korrastamist. Ja siis mul see prügikasti kapp, mis siin kraanikausi all, see on mingi täiesti mess. Et ma nagu väga loodan, et ma jõuan täna neid asju ka teha. Et alati on see, et kui Noora läheb kellegi oma vanaemaga siis kuskile mingid asju tegema, siis ma arvan, et ma ei suuda lihtsalt kunagi ära otsustada, mida ma nüüd selle vaba ajaga teen. Kas ma teen tööasju, kas ma teen lihtsalt puhkan, kas ma teen trenni, nagu mul oli täpselt see, et ma sõitsin tagasi, ma viisin ära. Ma sõitsin tagasi, mõtlesin, ma terve teen, siis mõtlesin, mida ma nüüd selle ajaga teen, mis on kõige tähtsam. Et siis ma põhimõtteliselt, ma ei suutki välja mõelda, mis see kõige tähtsam on siis. Et ma tegelikult tahan ühte siit tooted teile näidata ja natukene rääkida ennast, nii et me teeme selle kohe esimesena ära. Ja ma arvan, kui ma selle ära teen, siis mul on veel natuke aega, siis ma jõuan natuke koristada. Et plaanis on mul siis tutvustada teile jälle Zero Waste'i e-poe tooteid, kes mu Instagrami videot vaatas, see oli siis nüüd juulikuus. Siis ma samamoodi tutustasin erinevaid Zero Waste'i tooteid ja nii ma teen ka see kuu. Nii et üks toode, mis ma näitan teile, on täpselt siis sama, mis ka eelmine kuu. Ja põhjust, miks ma näitan seda ka sel kuul, on lihtsalt see, et ma räägin natukene täpsemalt nii-öelda siis oma kogemusest ka, et toogord ma ei olnud veel jõudnud proovida neid. Et siis juulikuus ma tutustasin siis neid hambapesutablette. Et ma ei osanud ka nendest alguses kohe midagi arata, sest ma polnud tõesti nagu sellisel kujul hambapastat siis proovinud. Aga, ja ma arvasin, et see nagu, et kui sa neid närid, et siis nad on sellised väga purused ja pudised ja võibolla ebameeldivad. Et lihtsalt see on kuidagi sellise mingi eelarvamus, et kui sul see esimese hooga, kui sa vaatad seda toodet, aga tegelikult oli niimoodi. See ongi, et sa paned selle ühe tableti suhu, närid selle ära, sest see ongi, noh, näeb selliseks suht kuruseks. Ja siis ongi võtud oma hambarja ja pesed samamoodi hambaid nagu ikka. Et ja see läheb tegelikult väga tugevalt vahtu. See, et kui sa selle ära närid, see on täiesti siuke
väga korralikult vahutav siis hambapesu vahend. Ma tean, noh, ikkagi üldse, et ongi, et kes lähevad siis üle tava nende hambapesu vahendite pealt looduslikema peale, siis vahest tihti peal ongi see, et see looduslikum hambapesu vahend ei vahuta väga. Et nad on muidugi erinevaid, et on et täiesti leidubki nendes looduslikemas variantides ka süksid, mis vahutavad. Aga näiteks see, mida meie oleme harjunud kasutama, et see üldiselt nagu vahutab minimaalselt, aga need nüüd vahutavad ikka niimoodi korralikult, et selles suhtes, et sa saad nagu ikkagi selle õige vahutava feelingu kätte, et kes näiteks just seda nagu tahaks. Ja noh, hambad loomulikult teeb väga hästi puhtaks. Kui sa seda tablet ära närid, siis sellel ongi tõepoolest see, et kui sa näritad ära, siis ta läheb sükseks, noh, ongi mingi sükseks soodalaatseks või sükseks puruks, mis aitab siis eriti hästi need hambad puhtaks saada ja jätab väga mõnusa värske selle mündi maitse jätab siis suhu. Ja järgmine asi, mis on siis väga põnev minu jaoks sellepärast, et see on siis see tahke ja šampoon. Et ma olen tegelikult varem ka kokku puutunud tahke šampooniga. Kunagi mitu aastat tagasi, ikka päris mitu aastat tagasi. Ja siis ma ei olnud üldse rahul, sest et juuksed olid ikkagi siuksed rasked ja noh, siuke musta juukse tunne oli kogu aeg peal, kui ma üritasin pesta sellega. Et noh, algus saaksin pesema, mõtlesin, et noh, võibolla see läheb nagu see tunne läheb üle, et me üritan mingisugusene nädalake vastu pidada, et siis noh, äkki see, noh, kuna ma olin eelnevalt pesnud ikkagi siukeste tavaliste igasuguste silikoone ja kõike muud siukest siluvad kraami täis šampoone olin kasutanud, mis kõik siis tekitavad sellele juuksele sellise noh, nähtamatu kihi peale. Ja kui sa lähed siis üle looduslikumale šampoonile, siis noh, ongi see, et alguses võib see mingi harjumisperiood olla nii-öelda. Aga ei see, tookord kui ma siis kasutasin seda tahket šampooni, siis ikkagi see ei sobinud mulle. Ja ma täiesti lõpetasin sellega ära, sest ma täiesti nagu mõtlesin, et siis ma selles küll mingisugust erilist tolku minulustel ei ole, et ma lihtsalt saan omale veel mustemad juuksed või noh, mitte muste maad, aga selles mõttes sugu vastiku tunde, ma juuksed nagu rasked ja siuksed nagu rasvased nagu näeksid välja. Ja siis sinna paika see tahke šampooni kasutamine jäi ja siis oligi nüüd me Zero Waste esindajaga rääksime ja mõtlesin, noh, ta pakkus ka mulle seda tahke šampooni välja, kas ma kohe tal ütlesin, et ei, ma vist kahjuks seda ei taha, et kuna on olnud eelnevad siis kehvad kogemused ja ma ei tahaks nagu rohkem, noh, et see tahke šampoon tundub siuke, et pigem mitte, ei, noh. Siis ma rääksin ka tal nagu oma loo ära, et ma olen kasutanud ühte teiste tahke šampooni, et see nagu ei sovinud ja et noh, ja nii ja naa, ei, noh. Ja siis ta vastus oligi lihtsalt see, et ta teab, ta on teadiks sellest tootest ja ta teab, et seda väga paljudel ei sobi, sest see oligi natuke teistmoodi tehtud ja tänu sellel, et oli teistmoodi tehtud, ta väga paljudel ei sobinud. See siis pidavad olema nüüd õige tahke šampoon, mis täiesti peseb siis juuksed puhtaks. Ma täna veel ei ole proovinud, aga ma kohe siin lähipäevil proovin selle ära. Ja siis ma saangi teile blogides ja storides või kus iganes anda teada, kuidas see minu peal toimis. Et ta on siis savi šampoon. Mega. Kõlab väga hästi isenesest. Lõhn on siuke, no ütleme nii, et tavaline seebi lõhn. Mingi lõhn nad on eriti ei ole. Aga ikkagi ma tahan ära proovida. Ja kui see toimib, siis minust on see väga hea brand, mida võtta kuskile reisidele kaasa. Et sa ei peaks vedama siis eriti neid vedelaitooteid, mida siis sinna käsipaga siis niimoodi kaasa väga palju võtta ei saa. Et siis see on nagu hea variant. Aga jah, selle ma saan varsti teada, kuidas ta toimib. Nii, järgmine asi on siis kopitop. Siuke väga lihtne asi, aga tegelikult kohvitopsiga on siis niimoodi, et mul on ka nii-öelda looduslikum versioon kohvitopsist. Aga mul on selline kohvitops, mis on nagu nii-öelda siis selle bambusest sisuga. Et mul ei ole nüüd siia kõrvale mingisugused fakte kohe tuua, aga ühesõnaga, et see bambusest sisuga kohvitass pidi olema tegelikult tervisele ikkagi pigem ohtlik. Et see, mis ta seal sisaldab, ei ole tegelikult üldse hea ainu, et kui see kuum kohvi läheb sinna sisse, siis see teatud aine sealt sellest bambusest eraldub ja noh, põhimõtteliselt siis lähebki sinu organismi koos kohviga. Ja tegelikult ma ise ka täheldasin, et kui ma kasutasin seda bambusest kohvitopsi, mul oli tegelikult alati nagu siuke kehva olla pärast kohvi ära jäi, kui siuke imelik tunne, et noh, ei midagi nagu katastroofilist, aga lihtsalt siuke mingi. Ja siis ma väga harva kasutasingi seda kohvitopsi, et väga mingitel üksikutel kordadel, siis ma, noh, on mõned korrad kasutasin, mis on iga kord olnud, ma üldse meeldse maitse kuidagi, et ta rikub esiteks kohvimaitse ära ja teiseks, noh, ongi kõige kehva nagu olla. Aga ja siis Zero Waste on müügil sellised klaasist
topsid, et see on täiesti tavaline klaas ja siis on siin siuke mõnus ma ei tea, mis materjalis on. Noh, see on aga siuke ümbrisseine, et kuuma kindluse mõttes, et kuna klaas ikkagi läheb siukseks kuumemaks, et siis sa saad siit kinni hoida. Ja siis on tavaline selline kummilaadne siis kaas. Et hästi, ma juba proovisin juubasid kohvi, et täiesti noh, kordades parem kui sellest, mis ma siin varem olen kasutanud. Et jah, et hästi oluline on tegelikult see, kus see kohvi sisse läheb, et milline see sisu on. Et ikkagi ta peaks olema siis suga tavaline kohvitassi, noh, see on keraamiline kohvitass või siis tõesti siis klaas, et igasugused muud variandid nagu väga head ei ole. Et ei ole ka tegelikult ju head need topsid, mis siis saab kohvikutest kaasa, et võimalusel alati, kui vähegi saab, et siis ikka oma tops kaasa võtta. Nii, järgmine toode on siis Nurme Shaving Soap, see on siis raseerimissepp, et seda ma olen tegelikult parem proovinud, aga ma kuidagi ei ole teda väga paljudes kohtad saati müügil näinud, kust mina seep oma ostan, siis ma kuidagi ei ole teda nagu ostnud. Aga tegelikult on see väga hea raseerimissepp, seda on ka siuke hästi siukse tihke vahuga ja just selles eelmises videos, mis sa nägite, seal ma rääksin sellest metallist raseerist, need oma vahel koos on nagu selles mõttes väga hea kombo, et kuna raseerimiseks, et siukseks hästi naha lähedaseks raseerimiseks on vaja seda, et su see ongi see pind oleks hästi siuke kreem ja vahuga täidetud siis enne kui sa siis raseerid jalgu näiteks, et mitte selline seep, et näiteks ütleme mingisugused täiesti tavalise mingi odava mingisuguse, ma ei tea, mis seepid meil on siin mingid tavid ja palmoliivid ja mingid sellised, et ma olen nagu proovinud nendega ja tihti peale nendega väga paha üldse raseerida, et seebil on ka västi suur vahe, et need siuksed ökoseebid, mis sisaldavadki siis hästi palju neid erinevaid õlisid, et näiteks siin ongi kookoseli, shea või, et need ongi siuksed hästi kreemiad siis õlid, mis siis ongi hästi niisutavad ja see niisutus ka omakorda aitab paremini raseerida, et kui seep on hästi selline kuiv ja kuivatav, et siis ongi sellega väga paha raseerida. Ja selle raseerija kohta ma tahtsime seda mainida, et väga oluline on, kui teil on see raseerimist, mis sealt Zero Waste lehelt saab, siis väga oluline on see, et see raseerimise see tera siis, mis sinna käib, et see oleks sama firma oma, mis on raseerija ise. Mina näiteks siin hiljuti ossin lihtsalt mingi suvalise firma omad, ma nagu eelsin, et kõik sobivad sinna, mis vahet seal on, tera on tera, et näevad ju kõik samamoodi välja. Aga siis mul oligi, ma nagu raseerisin mingisugune paar korda, ma sain aru, et issi, ma vist lõikan kogu oma jalga sisse nagu. Ma ei saa aru, et esimest korda, kui ma esimese teraga raseerisin, et siis nagu ei olnud midagi. Alguses mõtlesingi, et noh, ma ei tea, siis on ju see etsingi korras selle nagu unarusse, selle raseerimise võtsin vahe oli isegi mingi muu raseerim, mis ma kodust tuli võtta. Siis ma kirjutsingi Zero Waste esindajale, et mis see võib olla, et kas tõesti siis saab olla teral ja teral siis vahe. Ja siis ta ütleski, et ikkagi peaks jah olema sama firma oma, et see ikkagi on täpselt mõeldud sellele raseerijale, et ta siis täpselt sobib ja on täpselt sellise kumeruse või mis iganes asjaga seal, et ta tõesti raseerib nii nagu peab minna, nii nagu mul esimene kord oli, et sellepärast ma nii tugevalt seda üles haipisingi, sest mul oli tõesti tulemus, et nii head. Aga see oli teine kord, mul selle teisi tera panis, ma juba korra nagu pettumus, et oot, mis nagu juhtunud on. Aga lihtsalt tuleb jah osta ikkagi see täpselt see õige tera, et siis toimib see väga hästi. Võt, et selline väike tutvusta klip siia juurde siis. Et kõik need tooted on siis saadaval Zero Waste e-poes ja selle kuu lõpuni on siis sooduskoodiga Geili20, kõik tooted minus 20% soodsamad, nii et kasutage kindlasti võimalust, et kuu on kohe lõppemas. Nii ma nüüd teen siin vahepeal omale jälle süüa ja lähen mingisugune kaks tundi või jah, umbes kaks tundi mööda läinud. Nüüd ongi mingisugune poole tunni pärast on Noora kodus. Oligi see, kui ma ütlesin teile, et ma peaks nüüd hakkama koristama. Siis terves aeg ma monteerisin kõike seda oma videot hoopis. Nüüd ma räägin, et alati on see, et nii kui mul tekib see võimalus, et nii ma olen nüüd üksi. Mul on nagu võimalus igasugused asju teha, siis ma ei suuda ära otsustada, siis lõpuks ma teen üldse mingid kolmandat asju, mida ma ei plaaninud teha. Mis see on? Ma teen. Ma teen nüüd. See on sukkane asja. See pataksa kotti selga pandri kraks. Aa, okei. Me tulime Nooraga õua. Jah. Et kell on küll juba 9, aga ma
mõtlesin, et teeks ühe kiire tiru enne, kui me voodisse suundume. Siin mängitakse valkat. Ja, et kuna ma täna mingit trenni ei teinud, siis ma mõtlesin, et võiks teha mingi jalutuskäigugi siia õhtu lõppu. Et see on ka vägagi efektiivne ja hea, et alati ei peagi ju kõige mingit raskemat trenni tegema, et vahest piisabki täiesti sõksest jalutuskäigust. Ei, vaata kui ilu! Ja roosa taevas. Ma ei tea, kas see kaameras jääb. Roosa taevas paistab sealt kuskilt majade tagant. Ja. Ma näen, et see on nii ilu. Ja nagu roosad pilved oleks. Vaata, ma näen roosa pilva. Igal juhul aitäh kõigile, kes vaatsite seda blogi. Ja ma ei tea, see blogis sai päris pikk. Nii et te võite mulle teada anda tagasi sidele, kas pikad blogid on igavad või vastupidi meeldivad. Tere! Tšau! Aga aitäh, et vaatsite ja näeme siis juba vast jälle. Nii et tšau! Tšau!